Semana Santa. Semana de Málaga. Semana Santa. Tradición de siglos en la que Málaga se mire y se recrea cada primavera. Celebración festiva y algo mágica en la que luces, sombras y colores revelan tonalidades insospechadas. Empeño colectivo de una ciudad en llenar su centro histórico de historia y sus centros religiosos de oración. Ilusión y fe transmitidas casi siempre sin darse cuenta, pero nunca sin querer, de generación en generación. Así, desafiando amablemente al tiempo, juez implacable de las actividades humanas, la Semana Santa permanece orgullosamente viva, abierta al futuro desde sus 5 siglos de peregrinaje, convencida de que lo mucho andado se lo debe a su ciudad y a sus hijos, los malagueños, que son quienes desde siempre han llevado a hombros su más importante tradición. Malagueños de toda edad y procedencia, hombres, mujeres y niños que acuden hasta el centro de la ciudad para ver cómo se hace realidad cada versículo de este evangelio malacitano. Comenzando el domingo de Ramos por la mañana, cuando Jesús entra en la Jerusalén malagueña por la calle del Cister. Continuando por la tarde al encontrarse Jesús de la Salutación con las santas mujeres, o al procesionarse desde el recoleto barrio de la Trinidad, el Cristo que derrama su esperanza en su gran amor. También cuando Jesús instituye la Eucaristía ante los malagueños viniendo de la estación. O cuando es presentado al pueblo por Pilato, he aquí al hombre, mostrando su humildad. Cuando es besado por Judas para su prendimiento allá por la plaza de Capuchinos. O finalmente, cuando reza en el huerto de una plaza de los mártires convertida en un malagueño Getsemaní. Y junto a ellos, la presencia siempre de la madre. Amparo. Patrocinio. Salud. Paz. Merced. Gran perdón. Concepción. Letanías hechas imágenes de vírgenes malagueñas. Yeah.
Thank you.
Santo comienza y termina, cuando Jesús en la Trinidad y en toda Málaga cautiva a su gente que somos todos. Pero es también el día en que, saliendo de la popular Cruz Verde, Cristo sufre su humillante crucifixión. Y cuando va por la calle Los Frailes abajo, atado a la columna, envuelto por el pueblo calé que entre cantes y bailes le acompaña cada año. Y otorga su perdón ante el arrepentimiento sincero desde el destrozado barrio cercano a Santo Domingo. Y también carga su cruz con la ayuda de ese Simón de Cirene que casi nunca sabemos ser, para seguir soportando su pasión. Y es, en fin, la noche en que una corona de espinas y un manto rojo, símbolos de escarnio, se convierten en atributos de realeza para el Cristo de los estudiantes malagueños. La tarde y la noche envuelven el llanto y la inmensa pena de María del mayor dolor. De la O. De los dolores del puente. Del amor doloroso. De gracia y esperanza. De la Trinidad.
en este día se acabe la tiranía y sea amor. ¿Has visto al niño, José? ¿Ves cómo ya se ha dormido? ¡Cante, gitanos, pa' él! ¡Para que se duerma, mi niño! ¡Y qué callada cuesta! ¡Y qué dolor el de aquel que flagelado estaba! De la hoz fue el primer día la exclamación del suspiro. Y ahora de llanto y de pena grita su nombre de Martín. Que traigan pa' consolarte nardos, rosas y claveles y el rocío mañanero del vergel de los vergeles. Que traigan nubes del cielo y de Málaga su amor, yerbabuena con romero y lirios blancos pa'l duelo de mi Virgen de la O. Ah!
despacio, avanzando. Muy despacio, todos a la vez. Muy despacio. Despacio, silencio. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Quieto, quieto! Seis cofradías presentan sus realidades, sus ilusiones y sus mensajes. Vamos al encuentro de barrios tan distantes como comprometidos, tarde en que nos aprestamos a recorrer siglos de fe en apenas horas de procesión. Para ir al encuentro de Jesús Nazareno otorgando desde la barriada de Nueva Málaga su infinito perdón. Para estremecernos cuando Jesús, ya crucificado y en plena agonía, recibe el sol de la tarde en el quicio de la iglesia de San Julián. Para enmudecer ante su silencio, cuando es humillado por Herodes y obligado a vestir la túnica blanca que si para aquel era símbolo de locura, para nosotros lo es de inocencia. Para acudir prestos hasta la calle de la Victoria al rescate de Jesús, que ya lo llevan prendido calle del agua abajo. Para asistir en la Plaza de la Merced a la proclamación de la más injusta sentencia que juez alguno haya podido dictar. Y para sufrir con él, en el corazón del barrio de la Victoria, porque abrumado por el peso del madero, desfallece en uno de sus pasos hacia el Monte Calvario. Cae la noche, cuando nos encomendamos a la Madre y la llamamos Nueva Esperanza. La consolamos en sus penas. Nos dejamos guiar por su estrella, nos ungimos de su gracia, rezamos con ella su rosario en sus misterios dolorosos y al caer la madrugada nos empapamos de su rocío.
Un poquito a la izquierda. Thank you.
Miércoles Santo. Mosaico de hermandades de firmes raíces, porque firmes son sus convicciones que nos invitan a valorar nuestro tiempo cofrade. Tiempo de ver al Cristo Salesiano derramar sus penas desde su sede capuchinera. O de presenciar en la angosta calle de San Juan el compendio que tras siglos de historia nos ofrecen las cofradías fusionadas. Cruelmente azotado por los esbirros, exaltado a su crucifixión y ya crucificado y muerto dando luz a las ánimas de los ciegos. O de acudir a la Recoleta Plaza de San Francisco y sentir que Jesús cruza la puente de ese cedrón que forman nuestros pecados. Tiempo de comprobar cómo, gracias a Jesús el Rico, la libertad se hace presente delante de la aduana. O de ver brotar la sangre de Jesús atravesado su costado por la lanzada, en su difícil salida entre dos aceras y Gaona. Y tiempo, al filo de la medianoche, de estremecernos en la plazoleta de la iglesia de San Pedro con el momento crucial de su expiración. Toda la tarde será también tiempo de acogernos a la mirada de la madre que siempre nos espera. Auxilio, mayor dolor, paloma, amor, consolación y lágrimas, Dolores coronada. Thank you.
derecha, vamos, medio pasito a la derecha, vamos, medio pasito a la derecha. Vamos, vamos. Seguidamente se procede a la lectura del mandamiento de libertad. Se servirá poner en libertad al penado. Thank you.
Jueves Santo, día de amor fraterno que va del centro al arrabal del otro lado del río. Día grande como todos, pero también especial como ninguno. Tarde de historia cinco veces centenaria. La de Jesús Nazareno bendiciendo los viñedos moscateles desde su trono de carrete por la calle Carretería. Atardecer de buena muerte, crucificado junto a la iglesia de Santo Domingo en el recuerdo a Pedro de Mena. Anochecer de misericordia, cruz a cuestas por la calle ancha del Carmen, recuerdo de un Perchel casi desaparecido. Noche cerrada en torno a los milagros del amor y la redención desde la cruz en la ermita de Zamarrilla. Madrugada bendecida por el dulce nombre de Jesús Nazareno del Paso, hoy como ayer, en la plaza que siempre será la de las cuatro calles. Tarde, noche y madrugada, de encuentro continuo con la madre. Traspaso y soledad de viñeros. Soledad, gran poder, amargura, siempre esperanza coronada. Thank you.
tapado con un plástico. Ha pasado, ahí mismo. De momento lo pasa ahí. Con la singular procesión del Santísimo Cristo de la Veracruz, al que la luz del amanecer recibe en el patio de los naranjos de la catedral. Primera culminación de la Semana Santa. Las últimas grandes lecciones de Cristo liberador antes de su resurrección. Cristo redimiéndonos con su muerte por la estrecha calle de San Juan. Cristo descendiendo de la cruz entre el verdor del paseo del parque. Cristo yacente y amortajado por las santas mujeres desde el monte Calvario. Cristo trasladado por sus leales hasta el barrio de la Trinidad. Cristo compartiendo y derramando su infinito amor allá en la victoria. Cristo muerto, en brazos de su madre, en el barrio del Molinillo. Cristo, depositado en el sepulcro y acompañado en el duelo por los malagueños. Y en ninguna noche como esta, sentimos tan cercano el desamparo y la tristeza de María. Dolores de San Juan, angustias, Monte Calvario, soledad de San Pablo, caridad, piedad, soledad del sepulcro y como corolario de la triste noche, dolores de servitas.
seco. Y es el desaparecer. Thank you.
Vámonos a la derecha. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto del vientre, Jesús. Salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Y bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, llena eres de todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres. Salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Pero ya las escrituras lo habían anunciado. Resucitará al tercer día. El gran día de los cristianos amanece. La tristeza se torna alegría y los colores que durante la semana han significado duelo y aflicción se convierten en arcoíris de resurrección. Y junto al Hijo resucitado, la Madre, más que nunca, Reina de los Cielos de Málaga. Thank you.
Thank you.